syana syenda nasyo. Oneka no, na icho we wawera nyũmba sya tita, ũkanĩmewa ta mbũkĩ. Lakini yu nĩsyendawa na andũ matuke wa. Matuke wa. Lakini nĩ ma friend. Mbũkĩ na nyũmba sitũ nĩ ma friend. Nona mbũkĩ. Na metho. Kwona mũndũ e nthũka e mũseo. I think nĩtwĩthaa tũyĩkenga. Nũndũ wanywa ũkĩ, nũsyokaa ũkona, mama ũti mũkũa. Ninye nĩonete. Metho makwa meongeza. Nĩwona mũndũ anywĩte wĩkau. Ngambila kweja, ai. Na nũonzoyasya. Tewo naku. Ati wale. Asante mwĩthukĩĩsya kũkwatĩla nĩtũ nthĩnĩ wa Masaja na Athiani Tuesday, Wednesday edition. Wa katatũ matukũ 6 mwei wa 4 2022. Nye nĩtawa Boni ngwendea mũthenya wa kwĩla kwendani ũkake mwĩtu kũmana nĩ masanĩ ta asu kĩngĩnĩ ta kĩĩ kya Masaja na Athiani. God bless you. I wish you all the best. Have a nice WCW. Mũthenya wĩthaa wa kala kini ũmũnthĩ akatwamba ũtongoew'e mũndũ ũme ĩkinanĩ ya athũkũmi nengĩ tĩtindĩu maũndũ nĩmavĩndũkanaa. Nĩtawa Mũkamba Mũnjanja. Mpaka kesho, twĩvata mũno naku. Chuo kya mũthenya. Ve maũndũ mateelekasya, ndũtonya kũelesya ona ũkeka ata. Na nĩkyo kwĩw'aa numĩte vaasa, ndĩkũlaw'a nĩ vavau.